Irasakang mo tu. Pada tu wae esa tamo ke tu macekke, iyanaro tala paccappureng, aja na tapolei wae monrinna. Iyana tu nakkeda, waena Al-Kausar mola pattutu, iya tu namassu. Nabawa duangngesso, duampenni iya tu, Pak, de tamadekka. Iya. Itu barakka'na. Jaji ripake. Weddigga puasa Sawal e matu igabung sibawa puasa qada Ramadan. Bara'na mahalangangngi okko uleng Ramalang pitungngesso. De to mappuasa pitungngesso. Na iyaro meki mappuasa Sawal, weddigga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barakah untuk kita semua. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga kita bisa meluangkan waktu sejenak untuk menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Sebelum kita menyaksikan video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, saya mengajak teman-teman semua untuk mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan amalan apa pun yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua bisa menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya pengajiatta e nasaba persiapan memasuki bulan suci Ramadan. Jadi, pembahasannya sedikit membahas masalah-masalah di seputar menjelang memasuki Ramadan sekaligus amalia-amalia di bulan Ramadan. Iya. Pertama, iyaro paddoangengnge kasitongenna haddese'na tu Nabitta, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Tellu agaga yillau. Tellumpuleng sitongenna, tapi dua agaga yillau. Tellumpuleng. "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban." Puang, tatambaiyangnga barakka okko ilalenna uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban. "Wa ballighna Ramadan." Puang, tapadapirika uleng Ramalang. Nasaba mega tu tau mate, banyak ulama-ulama kita tu mengatakan banyak orang meninggal itu di bulan-bulan Sya'ban. Iya, malomo-lomo tu amateangenna tauwe di bulan Sya'ban. Jadi millau doangngi supaya napadapiriki Puang Allah Ta'ala uleng Ramalang. Makanya kita berdoa itu, "Wa ballighna Ramadan." Tapadapirika Puang uleng Ramalang. Kemudian, sebelum yattamai uleng Ramalang, oh, ketetapan hisab, perhitungan. Niga pake perhitungan? Muhammadiyah. Jadi aja takkeda Muhammadiyah yaccuri, sebenarnya tidak. Itu ketetapan hisab. Jadi ka dua mi. Ru'yatul hilal dengan hisab. Yako makkedai ru'yatul hilal berarti mita uleng secara kasat mata. Iyako makkedai hisab, nahitungmi jumellana. Iyako makkedai ru'yatul hilal, iyaro ulengnge de nayulle mita mata ataupun menggunakan alat secara istilahnya iyaro mata kasat, narekko de na 4 derajat la yase. Iyopo Muhammadiyah, namo ciddimi daraja, tamatoni. Makkiro. Jadi aja takkeda, magi je nengka berbeda na pada-pada maneng mo korasi baha desa nakatenni, cocok ni. Ciddi mabbila yang penting tamai ciddi daraja, tamani standar bulan terlihat. Bettuanganna terlihat, engkani, cuma demi panitai mata. Nasaba engkana ciddi, ciddi daraja, tapi iyaro pakko meyita, depa napita. Karena masih di bawah garis ufuk, kega pi nawedding pita, 4pi daraja la yase. Nah, seluruh dunia, ise Malaysia, Singapura, napake mana standar 4 derajat ke atas. Muhammadiyah tomi itu menggunakan metode hitungan yang satu tetap masuk. Nah, makkiro. Jadi itu Muhammadiyah 30 taung, nisseng maneng metoni makkeda, tanggala seko matu na puasa te, tanggala seko na leppa e. Karena itu menggunakan hitungan itu. Nah, ya aja tasalah paham, kan? Karena mudah-mudahan, tapi kita tidak bisa nukan. Kemungkinan besar berbeda dalam penetapan puasa, tapi nulle bersamaan mui malleppe. Engka to gaga perlu sampaikan yang paling pokok iya. Setamanna aja nana iya riappangewangi awal Ramadangnge. Iya paling pokok alewe ipassadia. Alewe ipassadia untuk mattamaiwi uleng Ramalang. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man fariha biduhuli Ramadan faqad haramul jasadi laniran." Jadi nigi-nigi tau mario marennu ri gau engkana tama uleng Ramalang. Bettuangenna, iyaro uleng Ramalang mario marennu iko natamaiwi. Karena itu adalah tamu. Jadi iyaro uleng Ramalang sitongenna tamu, tamu kita. Iya ko engka tamu melo pole bolae, aga ipigau? Nomoro siddi paccingi bolae. Nomoro dua iyaro sappareie itolaiwi. Ipacci-paccingi tolai iyaro sappareie toli pakewe itolaiwi. Iyaro gordengnge isessai. Laipel i bolae. Itu ko engka tamu melo pole. Jaji termasuk sitongenna memuliakan Ramadan itu, iya ko melo ittama Ramalang ipacci-paccingi bolata. Appelki, ero pojo-pojo i lega-lega manengi. Nasaba nanti di Ramadan itu akan turun malaikat. Termasuk lao bolae. Tattamba itu malaikat ko Ramalangi. Jadi aja na jolo na iyaro makkadaga ribuka matu imoni biaro. Itu bolata jolo tapacci-paccingi. Serri-serringi, iyaro sedde bolata tapacci-paccingi roppona. Serri-serri ko sedde bola bersihkan sebagai tanda kegembiraan menjamu Ramadan. Pada mui je tu idi ko engka acara ko 17 Agustus mappenre umbul-umbul to, menyambut pada-pada mui iyaro. Menyambut. Jadi isambui Ramadan bola jolo yang aja jo nalewe. Matu pinalokko lewe. Jadi bola ipel. Ya ko meki macece pala, cece pala ta. De na marigaga sebagai tanda kegembiraan. Jadi ekspresi. Ya toh? Jadi ekspresi kegembiraan. Kemudian weddingi melli sali seppa baru aga? Aleliki sali seppa baru. Makkeda weka melli sali seppa baru. Aja mona masoli e. Aja mona iya ta tereppa juta. Iya, iya moro sali seppa, sali seppa. Masempo-sempo e. Iya. Usahakan iko melliki sali sappa. Aja na iya mabbalo-baloi mana je. Ya warna putih, agak-agak bersih. Jadi matanrangi rita ko engka carepana. Makkeda, oh, macarepa mesessa iye. Jadi ipakei, engka kamma aga tau kasi malasa-lasa ulu lao masigi e, naita si warnana nu to maddupa-dupa. Natattamba lasa ulunna. Itu. Jadi, tapi de to gaga aturan anu ero. Cuma istilahnya dalam berpakaian itu juga memang kita ada adab dalam berpakaian. Istilahnya jangan terlalu mencolok. Ya ko kui agamae wita na dimakruhkan pakai cella merah. Yang merah itu yang tidak ada campuran warnanya. Itu makruh hukumnya digunakan. Katu tau massulara cella, mabbaju cella, de sisa gaga, de sisa gaga warna lianna sigaru, cella mamessang, merah membara, itu dimakruhkan. Iya. Kemudian, Onna bola to, pacci-paccingi. Yang kedua, alewe. Ah, tamani, iyana pokok e. Kan onna bola e. Yang kedua, alewe. Nasaba yasengnge je mario, alewe tu mario. Tania iyaro ba bola yonroi e. Jaji kan onna sapre ye makanja ki gantiwi, kan kamu tu sapre ta mega rupanna. Lega jolo, nitolai. Gordengnge isessa gi atau yaga gi. Alewe assempajang sunna toba ki jolo. Ah, sempajang sunna toba ki. Makanja ladde matu. Matu di waktu tahajud menjelang subuh. Otoki sebelumna engka to, sebelum massempajangi aga mandi sunna taubat. Iya kapa jarang nabahas tauwe. Dio sunna toba ki. Tette siaga bangsana tette 2, tette 3. Iye, de to nanu tette 3, tette 3 makanja subuh. Setengana 3, setengana 4, pa tette 4 mo liwa subuh e, memo tette 5 nappa tama subuh. Jadi, otoki makanja tu ko to dio tengnga benni. Saya, tapi ini anu ya, ini di tarekat. Ko tarekat. Makkeda iya ko melo ko magampang itarima paddoangemmu, mudah tembus, otoki tengnga benni, dio. Paccingi alewe dengan niat membersihkan diri untuk menghadap kepada Allah. Ipaccingi alewe untuk mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko maddio sunna taubatki. Mandi sunna taubat. Purai matu iyaro, alaki, ajenneki sukku, nappa malaki Korang nibaca. De'to namega. Namo bangsa silampami dua lampa, nappaki massempajang. Massempajang sunna toba, nappa massempajang sunna hajja, nappa millau doang. Iya. Itu mudah diijabah. Iya nengka tau marajing-rajing itarima paddoangenna, tasuro lakukan itu. Jadi moto tengnga benni, tette-tette 3 ra, tette-tette 3, tette 4, paling lambat jam 4. Dio sunna toba ki, makkeda pekko carana dio sunna toba, makkuye. Ajjenneki jolo, pada ko to melo massempajang. Jenneki, sukku jenne. Jaji aja na ciceng mi sikku e, ciceng, ciceng majjulu mata de, passukku jenneta. Bissa lima ki, bissa lima ki, aka lima mo ki, aka tellu. Oh, ipatamai wae inga e ciceng. Nappa to majjulu mata, ipaggenna maneng aka tellu, ipassukku-sukku maneng. Lima e, kiri kanan katellu. Ulu e mitu sibado cile ciceng, de nakkatellu tu. Pak mega to tu tau. De nakkatellu tu ko ciceng mi sappuru ya tulu ni pasiala do cilie. Ah, iya. Jadi ciceng lah. Aja de nakkatellu ya tu. Iya mitu ajewe bissai passuku-sukui. Nasaba engka tu riwayat rampe. Makkeda nanigi-nigi tau majjenne napassukkui. Kan engka tau majjenne de nasukku, ciceng manemmi. Majjulu mata cicemmi. Maderri to akka ciceng majjulu mata, katellu ko limanna. Pokokna na sigaru-garu mo. De, passukku-sukku manengngi. Makkeda ko riwayat, nanigi-nigi tau passukku-sukku i jenne'na, maka dosana iyaro labe'e sibawa iya napigau, purae napigau e, napaccingi manengngi Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi iyatu jenne'e pallegga dosa tu. Iya, pallegga dosa. Jadi oto ki ronna makkeda meki dio to, meki cemme, jangan mandi telanjang. Jadi makkunrai upaseng memenni, jangan mandi telanjang. Usahakan inengka basahan, kain basahan ipake, namukki laleng WC we. Apa onronna sisenna tu setang ko tu laleng WC we. Iye. Nengka je tu setangnge lala-lala matanna mitai-taiki. Iye, makanya kata makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais." Setang aroane sibawa setang makkunrai. Itu. Jaji dena aroane, ba, namu makkunrai nengka ko tilala na, maega ko tilala WC ko to tama. Iyanatu nakkeda Nabitta, bagi perempuan memang jangan. Kemudian jin itu kan bersetubuh dengan orang yang mandi. Iyanatu ampai akkeloreng, ka tu biasa tau maderri mattampu, na tadde tampuna. Amega makkokkoe. Kayak itu biasa makkedai mallajangi, de nallajang, setang mememmi. Jin memang nasaba dia bersetubuh. Iyanatu ampai de nawedding to dio mangolokko wae massolo'e. Di makkunraie. Biasa kokki salo'e dio to, mengalirkan air. Massolo ka wae, mangolokko ro wae massolo'e. Itu juga bahaya. Karena jin itu di atas air, makanya dia bersetubuh. Mattampu itu anak jin. Ko jajini matu, ka jinni de napita. Makanya te mallajang, jaji memang toni. Karena itu dari manusia juga. Iyanatu nancaji turu salo. Itu nakkeda mancaji turu salo. Iya mato iya tu. Cuma nappai tammi alena makkeda makkuye. Coba banni ru, iya paja itu. Iya. Iya mega makkokkoe to. De napahangi tau ero. Maitta na iya tu, Pak, engka biawa, engka mancaji banyak. Tania turu salo bawang, engka biawa aga. Iya, ka riwayat itu di Khalifah Umar itu, naccuri lai dare'na na, napanippiangngi alena koro paddare'e makkeda, "Iya anakmu maneng ka de mualaka?" Makkeda, "De aje gaga maje nengka anakku na olokolo mi." Sisenneng kai maccio lao bolana menre ko bolana, nalapor ko Khalifah Umar, kemudian Umar itu maru'yah. Langsung tadde, makkeda, "Jin memang tomi." Iyana mega tau napakabiling-piling makkokkoe. Iya. Apalagi di media sosial menre ni, kan iya tama-tamangnge. Na maka gampang setangnge tamo ko tu mappanenna, makkeda iya memang. Itu, ini penting saya sampaikan ini. Ini sudah dari dulu. Nah, iyanatu ampai Nabitta, napagguruangeng tu, na maladde nappasengeng. Ketika wanita mandi, usahakan pakai kain basah. Aja lalo tapagguru ro anakta, anak dara ero, anak-anak gadis itu. Iya. Kemudian, puraki onna majjenne sukku, taboloni aleta, takkaleta sebelah kanan, napa sebelah kiri, napa sininna. Ah, pada saat kita menyiram tubuh, ko di pokoknya sengnge mandi toba. Iya ku iboloi watakkalewe, ipangoloni alewe lao ri Puang Allah Ta'ala, seakan-akan iyaro wae iboloe abboloreng ko ulue Puang Allah Ta'ala dioki, seakan-akan. Jadi makanja ro ku itutu-tutu i matae nappa ipenedding-neddingi seakan-akan Allah menyiramkan. Kemudian di saat itu laodani, Puang, sininna dosa-dosa engka ri watakkaleku, Puang, taleggarengnga pappada iya wae massolo no pole ri watakkaleku. Jadi sambil baca itu. Jadi ibolo iyaro sambil toli, itoli anu kang iyaro. Namoje tu engka lasatta. Ko maderri engka lasatta, tapake tu iyaro. Iya ko to dio iya tu tillaui, e Puang, taleggarengnga iya lasae engka ri watakkaleku pada siaccureng iya wae upake dio he. Tillaui, mandi itu dengan doa. Itu. Jadi tillaui iyaro. Aja ni ganru subbawa mabbala. Iya. Dio pada mi bukkangnge. Itu. Jadi itu iyana tu idi sellengnge. Sininna ijamae paddoangeng maneng. Iya. Jaji namo iyaro dio, iya je tu kanja'na wenni-wenniki dio sunna toba. Wenni-wenniki, iyana mangaribi. Meki dio areweng, dio sunna toba ni. Setiap nasaba siesso je tu dosae, maka je tu ega dosae. Iyanaro dio sunna taubat. Ah, makkomiro carana, de to gaga tu perlakuan khusus na makkeda idoangi wae, de to gaga. Makkeda iya leppa bekatoa nappa idoangi okkoro makkeda de, iyami ku ibolo i watakkalewe. Puang, sininna dosa-dosa engka ko ri watakkaleku taleggareng, Puang. Yala si, seakan-akan Allah yang menyiram, iyana riaseng mandi sunna taubat. Makkuami tu. Iya. Purani matu cemme, mapaccing manenni ro alelewe. Ajjenne ni pemeng. Ajjenne sukku. Laoni. Assempajang sunna toba. Pekko siro sempajang sunna toba e? Massempajang sunna toba, niatna mi bawa, akkada banni, wakkattai massempajang sunna toba dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Kuamiro. Jadi, maka gampang. De, meki paggenna iya pa, de namarigaga. Meki paggenna iya rakanna sempajang sunna toba, de namarigaga. De namarigaga. Namo 100 rakanna sempajang sunna toba, de to namarigaga. Itu pede megai, pede makanjai. Aga na panguppuna. Eke panguppuna to, mabbicara panguppu ki. Ko sempajang sunna toba. Engka tau panrita nakaitkangngi sibawa sempajangnge kaitanna sibawa panguppue. Apa makkeda iyaro panguppue sitongenna paddoangeng tu. Jadi iya aga, iya ko toba berarti, oh, dosa. To? Pole tassalangnge. Kega na sura makanja ibaca, Engka tau panrita makkeda, ina iya makanja, apa meloko je tu ko itarimai toba'mu, meloko paccingi alemu. Dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, makanja itu. Iya. Kemudian engka tau makkeda ayat kursi. Iya. Apa iya tu ayat kursi na Puang Allah Ta'ala mana hana jello. Allahu, Puang Allah Ta'ala. La ilaha alena to, illa huwa alena to. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu alena to, al qayyum Puang Allah Ta'ala to. La ta'khudzuhu sinatun wala naum alena to. Gitu. Ina alena mana hana jello. Jadi itu ayat kursi Ismul A'zam asenna. Asenna Puang Allah Ta'ala yang agung. Engka maneng mene ko tu. Ina alena maneng metto na jello tu. Pada kulu Allahu tu. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Ina alena mana, ha? Iyana tu nakkeda ayat kursi pasibawai kulu Allahu. Ah, itu ro to panrita. Tapi de tona iyaro makkeda mesti iyaro de. Iya ko de tapala ayat kursi aja nana iyaro tabaca. Itu de tona mutlak iyaro, cuma makkedami nasaba melo ko je tu toba e, ko Puang Allah Ta'ala. Bacai ayat kursi akkaciceng, nappa mubaca kulu Allahu akkatellu rakaat kedua. Padani ku mupatemma i korangnge tu. Iya, apa de gaga tau kapa massempajang ciceng mitta to natemma korangnge. Nulle patemma itu 30 geso, kulu Allahu manna muganrusu akkatellu. Iya namubacani tu padani. To istilahnya. Iyanaro tapake. Jadi, iya ko massempajang sunna tobaki, ayat kursi sibawa kulu Allahu akkatellu. Iya, panguppuna. Engka tau makkeda dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, to? Alai cappa'na suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian nappa mubaca kulu Allahu akkatellu rakaat kedua. Engka tau makkeda ayat kursi, nappa kul ya ayyuhal kafirun. Nah, to. Maga tosi kul ya ayyuhal kafirun naiya baca ko, aga senna? Sempajang sunna toba. Nasaba iya tu membedakan antara muslim dengan kafir. Toh? Pa iyaro atie maderri je tu maraja bata-bata. Maderriki makkeda maga bawang ni aji puangnge we. Weh, nasalahkangi Puang Allah Ta'ala. Maderri de na mainga. Iya, maga bawang ni aji iya. Itu maderri makkoro. Itu seakan-akan tidak ridho dengan pabberena Puang Allah Ta'ala. Engka tu pasenna Puang Allah Ta'ala, "Man lam yasykur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae walengi, "walam yasbir ala balai," de nasabbara ko napolei abala, "walam yarda ala qadai," ya ko engka gaga polewi na sia noko-nokona ko de nanu, bettuanganna tuli masumpa pappeneddina tidak ridho dengan ketentuan ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi," suro iya tu tessalai linoku, "falyatlub rabban siwai," suroni sappa puang nasompai aja na naya nasompa. Iya. Jadi aja cede-cede nanre balawo se, maga bawang ni aji paccalla aja. Tatarima. Iya. Manre balawo e, bosiwi nasoi, tuli bosi mana? Siapa aja? Isanna de na bosi nasoi, pella paga. Gitu, gitu. Ini gaga tuli na, tuli sasai mana wettu e. Engka itu to makko tu. Iya, jadi, iya, jadi usahakangi nasaba makkeda, we, ega paje tu pe atas salangi he. Nasaba de nitarima ketentuanna Puang Allah Ta'ala seakan-akan de to ridho. Baca kul ya ayyuhal kafirun. Iya. Jadi itu anu nai. Tapi idi mani bawaro. De saro nakkeda tau panritae miro makkeda nasaba iya tu surae paddoangeng, to? Iya ti ampai maderri upau makkeda, iya ko nakenna ko musibah na masara-sara masedding atimmu, pegai bacai inna a'taina, iyaro tala panguppu. Ale panguppu inna a'taina. Iya ko takko tasedding aleta mega, mega masalah de na me makketta. Iya siurusi aja selesai. Pegai-gai mubaca Alam Nasrah. Pakkoli-kolimu iyaro, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha zahrak wa rafa'na laka dzikrak. Tapakkoling iyaro, wa rafa'na laka dzikrak, wa rafa'na laka dzikrak. Iya, ko meloki, ko misalnya toli nahinakangi tauwe, de je gaga-gaga ekonomi de na melo tarakka, iya sijama, iya sisala. Iyanaro, wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab, wa ila rabbika farghab. Tabaca tadobolo tare, wa ila rabbika farghab, wa ila rabbika farghab. Supaya macaweki lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi marigaga pakkoling itu. Iya. Jadi aja takkeda ibaca lalo mi matteru de, mancaji paddoangeng. Biasa Nabitta mabbaca surah, engka ayat, napakkoling akkatellu, nabaca. Iya. Itu fungsinya. Jadi de tu ya ku ya wala padongeng. Pada mitu ku massempajang au baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni." Mangillau na aku. Iya, aja takkeda warzuqni, ya ko makkedaki warzuqni, dalle umummi. Ya mi ko makkedaki warzuqni, illauni. Iya, bettu ya tu ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya dapat ijazah langsung itu tentang zikir itu. Tapi aja takkeda warzuqni. Itu, iya, itu ya ko biasa mi akkeda bani warzuqni, wahdini, dalle umum. Tapi ya ko engka agaga khusus, metillau, pakai warzuqni, nappa tillau. Aja naleppakang lillah. At-taati naipake. Nah, iya. Jadi itu kaidah-kaidah sederhana itu, tapi itu doa sangat mustajab di situ. Iya, ko dalle ilau to, warzuqni. Iya. Iya tiasangnge dalle, teppa paling matanre. Iya wana teppa e kesehatan, tapi iya tu dalle e kaminang mariawa waramparang. Jadi iya tu dalle kaminang mariawa ko lalenna agamae waramparang. De naga cau riawa tu dalle e waramparang. De naga yawana. Itu. Iyana tu ampai makkeda aja ni salai teppa e gara-gara waramparang isappa. Nasaba isolangi tu dalle loppo e, nastollallu dalle kaminang malemma. Itu. Magana kira-kira. Oto iya bereng, nappa to mala sepeda. We, ladda patu. Itu. Makko tu, makko leba tu. Na bettuanganna na burukangi otona untuk lologa sepeda. Iyana tu tau pada kalebarakenna tu tau de nassampaja gara-gara sibuk massappa dalle. Pada iya tu. Iya. Teppa'na nasolangi gara-gara hanya mencari rezeki. Padahal rezeki yang paling rendah itu rezeki dunia. Iya, waramparang lino. De nagaga cau. Apa iya kene waramparangnge, asogirengnge, adalah nikmat besar, de na adele Puang Allah Ta'ala. De na adele, magi makkeda de na adele. Na de gaga waramparang atau kasiasi. Tamakkiro, tau sogie mi, berarti de na adele Puang Allah Ta'ala lokko atanna. De na adele. Tapi iyaro waramparangnge bukan nikmat yang paling tinggi. Sehingga iyaro yasengnge asennangeng, jaji itu waramparangnge bukan ketenangan. Bukan. Iya. Jadi apa iya kene waramparangnge naonroi ketenangan, de na natenna tau kasiasi. Tapi tita gare, tau sogie na tenang, na iya makkokko tau sogie mega malasa ulu. Itu pange. Jadi, tania tu, iya tu waramparangnge bukan ketenangan, assenna-sennangemmi. Tapi Allah memberikan ketenangan kepada hambanya siapa saja. Tau kasiasi alenga tenangan. Namo de ga waramparanna. Engka tu tau irita makkeda, "Iya ko wita iya anu de je sakadaga je, tapi we de nengka manana masussa." Iya lengi dalle atennang, engka to tau sogi we coki mi alluppa. Palala matade, pagagaro, pagagaro. We, de na. Asunna mi bali bolana mabbokka naliwa selanna mabbarebba arona nasa engka ulaweng ukkuri laleng engka ukkuri. De gaga, tania tenang. Jadi abala loppo na iya tu. Iya. Jadi aja takkeda waramparang, mariawa ladde tu waramparang. Yang baru bergabung di channel Lahji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Lahji Bugis, dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Lahji Bugis. Dan bagi teman-teman yang sudah subscribe, kami ucapkan terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Bila video ini serasa bermanfaat bagi kita, mungkin kiranya bermanfaat juga bagi orang-orang di sekitar kita, alangkah baiknya kita membagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita semua. Semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Mari kita lanjutkan kembali. Jadi aja tagadaikangi teppa'ta gara-gara massappa waramparang. Aja, iya. Iyanatu maderri pura pabbalu e makkeda ko mabbalu-balu ki pakanjaki. Pak maega tau kasi engkana nasarung tuli makkeda mau pada gaga. Nabalu i teppa'na napasiangka i golla kessi. Itu kira-kira, apalagi ramalangi matu. Maega tu pabbalu. Itu aja tagadaikangi teppa'ta. Magi sahabat e. Mabbalu nakkeda de aje gangke na iya tu kibandingi teppe iya muabbelle, mubalu iya teppemu tu masa mupasiangke iye. Bettuanganna mabbalu golla ko de naganna silitere, pattimba-timba gabaya, aja lalo mutimbangi teppemu nappa mupasitimbang teppemu, aja lalo. Iya. Ni, pacci aja, tapakanjaki. Jaji, na iya ko dalle Puang Allah Taala melo malengi. Engka uruntu, Pak Bu, okko kitta e. Mabbaca-baca ka ro uleng riolo. Uruntu iyaro. Makkeda, iya ko engka tau na gangkulleangengi mappigau e, bettuanganna engka gaga najama. Na iyaro jama-jamanna mestinna dibayar dengan harga misalnya 5 juta. Tapi tauwe iyaro pajjamaengngi nalengngi di 1 juta nalengngi. Padahal mestinna kuirekengngi jamanna iya tauwe 5 juta, tapi 1 juta dialengngi. Tania siangkana bettuanganna de nasipato jamanna sibawa gajinna. Makkedai narampe ko ri lalenna. Aja mumaselang. Natutu Puang Allah Ta'ala lalenna iyatu dalle'e massu'e. Nasabari nagenna. Natuturekko ko laleng dalle supaya de nassu. Tennia pole ko tu dalle'mu, nawaja matu, tawa kamaja iyatu, 5 juta lebbi topa, engkami matu dalle le attama. Tennia pole ko tu. Jadi, iya ko engka agaga tajama, na de nasiangka sipato sibata jamai sibana wajarangi te, aja mo tamasussa. Magai, engka matu nalengi Puang Allah Ta'ala laleng leang, de ne tu naola. Tappa sibalikenna, iya ko engka tau majjama, mestinna 1 juta iwajareng. Natappa millau di 10 juta. De nasiangka najamai sibawa gajinna meloe natarima. Makkedai koro, laibukkarengi iyatu tauwe supaya tabbollo iyatu gagai massu na de nonro. Iyanatu namega tau 10 juta gajinna namo anakna de to nameganna napake makkamaja. Engka to tau 300 mi sebbu gajinna kasi maccicil motoro matoi engka mati anakna massikola. Kenapa? Ditutupkan. Nah, iyana bahaya. Termasuk pejabat ero, iyatu iya ampai maderri ka makkeda, iya nengka tau makalasi-lasi matteppu kongka gaga najama, makkasolamu iyatu. Magi namega passervis televisi de namadeceng. Itu kare. Sapa-sapa kare. Itu? Iya tomi makkoe. Iyana passervis AC, passervis kulkas, passervis televisi. Televisi sola minala kabala'na nasolder dio korone nappa napakkamaja te masoli. De nulle madeceng itu. De nulle madeceng. Iya. Nakenna yonna iyaro laleng, makkeda de nasipato. Iya kene makkeda, anu deje gangka nawalau paddekke iyo ko namadecengnge, saro kerjaku nabawa pada, 200 banna tawaja apa solder na bami je tu. Namake nasanappai melo yelliang ala. Wah, ne dia dalam melia. Televisi sola minala napasisele isana. Iya tomi makkoe. Iya to siampai bisa pa engka anggotaku podanga. Jadi, kebiasa podanga, naku maga-maga jama, jama-jama make wita nasilapo je tu televisi, na tuli makko mokko tu. Nasai makura-kura barakka je ko Ustaz. Jadi, makkiro, jadi tapakanjaki. Tukang batu idi, aja nasembarangi, ko tite makkeda, "Ih, namo seko mina wajareng kasi tau iye." Iye, mamma dai tu ganna toni. Tapakkiro. Passidekkata tona lokko tauwe tu, nalomoiangi dalle Puang Allah Ta'ala. Iye, iye ita gare, kongka guru sikola, pak honor, 300 mi sebbu gajinna, 350 gajinna siuleng. Na de tu nagenna. Pangelli sabunna mi atu massessa, bajujunna. Nacappu. Tapi magi nassikola mo anakna, maccicil motoro matoi. Bahkan nengka sampai mabbola, na 300 mi tu sebbu. Nengka pejabat, ta 10 juta gajinna siuleng, tuli makkontarani. Padahal ko melo irekeng magai, de metto nagenna. Iyaro pahonore 300 sebbu gajinna ko malasa, anakna bodrex minalliangi tapapaja. Pura manre bodrex tapapaja bolokeng. Iyaro 10 juta gajinna natannia obat dottoro. Cappu sipapa de melo, de sonti. Pajai nasaba napassui Puang Allah Ta'ala ero gero. Nabukkarengi laleng natabbollo massu. Nasaba tania metto hakmu. Tania dalle'mu iyatu. Iko mi mala salai. Hakna tauwe. Makkiro. De gaga, Pak Bu, pasangi wae bosie lagi ko lalenna haddesae, tettio ko lino, de nengka nalebbi walaupun satu titik. Sitetti. Wae bosie no e pole langie, de nengka nalebbi sitetti. Pas-pas ukuranna napaturu Puang Allah Ta'ala. Jaji aja takkeda lebbi wae, de nalebbi. De, naukkuru Puang Allah Ta'ala wae bosie no lalenna sitaung. Tidak akan pernah lebih walaupun satu titik. Iya. Jadi iyana tu ampai makkeda aja tuli musasai Serrangnge, musasai bosie. Makkeda magi de, pura yukkuru, engkami nonroi, mega tabbollo. Makkeda napasipulung okkoro nabolloangnge, kosong okkoro. Ya, makkiro. Nah, iyana tu, tapi jumlahnya itu sudah diatur. Jadi iya ko massanrai bosie de nalempa, tapi iya ko napammessangi de, curuki, makkiro na tu to millau doang supaya iyaro bosie bosi mabbarakka. Ah, makkiro akkattana. Wellang essoe, wellang kesso mabbarakka. Na iya ko wellang kesso mabbarakka, bosi mabbarakka. Iyaro balawoe ko nakennai bosi, tappa mekke, ko bosi mabbarakka. Iyo, ko tania bosi mabbarakka, nappa siganrusu manre balawoe ko bosi de. Na ganrusu manre, iya ko mabbarakka, namo balawoe mitau to, mitau ko bosi. Iyana tu namaderri engka balawo malope-lope olina, malega-lega anunna. Wae bosi matokkenna iya tu, wae bosi mabbarakka, nasa tau panrita. Iya, jaji iya ko bosi aja takkada, "Wuh, bosi si manre si balawo." De, takkadaki, "Epo, tapabbarakka iya gagae na wedding mappedeceng." Makkiro. Iya tu ya, de nengka tu willaui makkada, "Bosi si maga si de." Karena kita diajarkan minta barakahnya. Iya. Iya, tapahani to? Ah. De to keje naliweng naro. Nappai. Kemudian, onna to, dio sunna toba ki, nappa massempajang sunna toba. Katissenni. Kega wettu na makanja ladde to millau toba, iya ko to suju. Aja na puraki mabbere selleng. Iya ko massempajang sunna toba ki, okko suju paccappurengnge, illau toba ni okko tu. Yasengnge toba, taba yatubu taubatan, to rewe, ingerrang maneng iyaro tasalatta, naissa maneng muaje tu, na idi jamai. Rissa sama kada iya koti kanto nalakkai ko matinroi. Iya male ni naissa maneng. Na tania timbagang ulaweng mi pakeang. Na rissa pa, rissa. Iya pabballeangnge, paccai-cairengnge, paccoddokengnge maderri. Makalasi-lasie na narissa maneng. Na idi jamai. Iyampai tu isuro mingerrang iya tasalatta. De na isuro, isuroki mangakuiwi. Makkedami Puang Allah Ta'ala, ngakui muije. Ya, makanya itu taba yatubu taubatan, kembali, bettuanna rewe ko ranna-ranna maneng jama-jamammu. Na nisseng Puang Allah Ta'ala kada i La Cundekke, alena makalasi, naisseng, cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko yang ngakui asalatta. Depa kan nisseng Puang makkada salah ko je, tapi de mu mangaku, ngaku. Pada midi ko engka anakta, irissa makkada alena je reppa i penne onna iya. Cuma melomi ko mangakui, kada ko makkada we iya tu kasi onna makasola tadampai ka, de na marigaga, Pak. Mangaku no. Makkiro. Iyo, poko tuli makkedai, "Hah, tania, de, kalau tette are julunna iye." Ah, lengka. Maka makkiro. Jadi, angakui banni salatta ki olona Puang Allah Ta'ala, nappa kada, "Puang, taddampengi ka." Selesai. Maka lomo, ne Puang Allah Ta'ala ko engka kesalahan, pede maddeppeki, pede marioi. Engka gaga yillau, pede mega yillau, pede marioi. Yo, po tu idi ko tau lino yonroi mangillau. Ya ko comillau mo, cica na lemmoi. Ya ko akkaduani makkedani, alasi. Iya laganna nakatellu makkedani, obe. Mana kau na tau? Makko pappellenna. Laganna nakalima naseng kasi atu la pelleng. Jadi, iya Puang, de ana, pede mega yillau, pede marioi. Iya, itu nuna tu jadi aja mau tambah susah. Gitu akhirnya. Kemudian, ko pura massempajang mangaribi, tabacai surah Al-Fath. Surah Al-Fath. Akkasiaga? Akkatellu. Surah Al-Fath. 29 ayat kapa je tu? Inna fatahna, apa sana? Inna fatahna laka fathan mubina. Itu. Jadi surah Al-Fath. Tabaca ketellu, aga gunana? Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, de nakennai abala maraja, abala maloppo, gangka ramalangnge mangoloe. De tona masussa pappedalletta, gangka ramalangnge mangoloe. Itu barakka surah Fath itu. Tapi pas 1 Ramadan, yang kedua Ramadan tidak. Mangaribi. Napura mangaribi tabaca. Lettu iya tu na, aga senna, lettu iya tu na tamissa. Iya, tabaca. Makanja lalo ko, okko masigi ta nangka pimpingi. Tapi kan mattarawe ni ro wenninna. Mattarawe ni kan tarawe pura pissa to. Ta pura massempajang mangaribi rewa ki lao bolata. Tabacai. Iya. Itu. Jadi tasakangi baca. Akkatellu, dua barakka'na. De nakennai musibah maraja, tattola abala itu selama sampai Ramadan berikutnya. Sitaung. najamin itu. Pakai salama, patolak bala. Yang kedua, ilomoia dalle'na iyatu tauwe gangka 1 tahun ke depan. Itu. Pas 1 Ramadan. Na amalkan tu ulama-ulama kita itu. Ya, tiap ko anu maderri, saya yang memang perhatikan itu. Amalia-amalia seperti itu saya perhatikan betul. Iya. Apa engka tongeng tu taung, Pak, Bu, makkeda we samane seddi taung macipi-cipi seddi dalle. Iya, engka to tu makkeda we malomo-lomo ya sipammulai, engka to, engka mo de to nasiaga, tapi engka, itu seperti itu. Selalu dicukupkan rezekinya, dimudahkan rezekinya. Itu ya. Jadi surah Al-Fath itu baca. Ketellu, ketellu ipakkoling. Jadi engka to wita tau, engka to wita bacai. Cicemmi nabaca tapi akkatellu napakkoling. Tassiddi ayat tadde ketellu nabaca. Iya, takketellu maneng nabaca, tapi aku ya aja mo tapakkiro, baca bani matteru. Itu apa iyaro pada-pada matije ro, apa akkatellu nabaca, ketellu mati lettu. Cuma na, iya ko, engka tau panrita makkeda, setiap sampai berdoa. Ilau iyaro. Ilauki salamakeng, ilauki alomo ya dalle. Iya. Lettu si ilauki salamakeng, ilauki alomo dalle. Gangka ketellu. Iya. Jadi itu yang di pas 1 Ramadan ya. Jadi ko sattui, iyaro malam tanggal 1. Enak, tapi mangaribi, tena issa. Mangaribi nanjurkan tau panrita, pallawanganna mangaribi issa ini baca. Iya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangi, iyaro ko mangaribi bi ko ramalangi, makanja pa ko mettettai cedde kamae. Apa iya tu ko bukai te talengi kesempatan buka. Iya. Aja mappasilellung. Alengi kesempatan. Iya. Karena berbuka juga itu adalah ibadah. Iya. Jadi upasengi, wedding mo tu yala 7 menne. Bammuki, aja talangsung kama. Iya. Engka to tu tau, engka memang ni kacai, nakatani si babe, "Pak Bang, are palada, apa nak, oh, oh. Apa minum? Allahu Akbar, Allahu Akbar." Weh, engka mopi, apalagi ko aga senne, beppa iyana tu engkai kalukunna. Engka bala mopi ko isinna te jalangko te, passeda. Ai, aja. Agama itu mengatur ketenangan dalam ibadah. Na iya tu mangaribi, Pak, na metta mo, melo sijattu wettunna, metta satu. Iya. Jadi, iyanaro matu, Pak, baca panguppu e ko to massempajang. Maponco-poncoki ni pangupputa. Iya, aja na alengi kesempatan. Aja na to silellung. Mengka mopi kasi te tuda-tuda. Apa itu ko tau matoa kasi? Mako masina toa nanu makaddo-kaddo. Ega, nappai mabbalendere, kama di toli mapeddi ati di mitel, wenjo na pabbang. De, iye, de, tapakanjaki cedde anu nero. Tatoro cedde, tuanganna, 7 menne, engka to macca, napabangi jolo radio e. Kato biasa makkoro, iya ko bangi radio e napabang, tania le nabang. Nappa manre. Lettu pi banna radio nappa napaddeang, nappa bang alena. Aduh, engka tau makkoro. Jadi namarigai di mani bakke kami tola, tapi alengi kesempatan, engka tau buka ko bolana, alengi kesempatan nadapi lao mabbere jama ko masigi. Iya. Iya, taja aja tani tatoro cedde ro bela aja. Pak maega tu. Itu. De namarigaga. Issae makkoto bisa mundur. Apa iya tu issae? Masaro lebbi ko malala-lalai wennie ni jama, engka metto haddesana. Makkadaha Nabitta, "Bikene dewakki taurengngi okko ummakku ko malala-lalai wennie, mitau makko masessai, lebbi makanjai ko malala-lalai wennie nassempajang issa." Makanja na makkada, sitengnga jatta mana issae nappaki bang. De namarigaga, atau bangi, ko tamai banni, tapi pettettaiwi nappa kama. Nah, alai 20 menne, engka kesempatanna tau. Apa engka tu tau, de nakalangi bukae ko tania nanre, de nakalangi. Nah, saya ko beppa mi de ubuka. Ayo, poko nanre tappa. Engka to tu tau. Nappai beppa nanre, na pura minum, pura pi mattarawe, nappa manre, maddupa-dupa. Jadi kasih kesempatan, jangan menyiksa. Biarkan orang menyempurnakan ibadahnya. Nah, iya. Akiro. Jadi, idi mani tu pengurusu masigi e nonroi, aja na elota bawa ipoelo. Iya, aja. Pak, ya ko elota tu ipoelo, de na tu jaji. Itu. Iya, jadi tadi cedero, makkada, ya toro memang itu mungkangi. Makkada iya ko tamai mangaribie, seko menne purana batta we nappaki kama, supaya ridi buka ko bola engka mopa kesempatatta, lao mabbere jama mangaribi. Iya ko tamai issae, sekopi menne na purana bangnge nappaki kama. Supaya ro te kasi maddapi sempajang issa. Iya, akhir. Jadi itu yang penting saya anukan. Itu. Iya te mattarawe ko 20 rakaat atau dua rakaat. Iya. Oh, dua, iya. Ya dua rakang, nappa mawittiri, weddingngi langsung mawittiri, wedding tokki makkeda moto pa matu massempajang tahajud de namariga. Iya miro idi melo e malai 20, aja na tawittiri jolo. Iya, lettu pi 20 nappaki mawittiri. Nah, iya, makkiro. Kemudian, engka pakkutana dua tellu tama. Nomoro siddi, iyaro tau mahakekae. Makkeda, "Weddigga ko saping igere siaga natuju, ko saping siaga tau natuju?" Iyatu akekae ko saping, Imam Syafi'i mi palabai. Syafi'i ya. Iya ko Imam Malik, de gaga wita, de makkeda de gaga, de paga uruntu penjelasanna pangulutta Imam Malik siba Abu Hanifah, makkaroba aga sana, mahakeka saping. Iya manna mo Imam Syafi'i napalaba. Tassiddie saping pitu bembe angke'na. Na iya ko tau mahakeka, iya ko ciddi bembe, ciddi tau. Aroane, wedding dua bembe, kalau mampu, pagenna'i dua. Tapi iya ko ciddi mi tonroi mampu, ciddi na. Iya, apa de tu nakkeda mutlak dua de. Tau mampue mi melli dua bembe ko aroane, isuro pagenna'i dua. Iya ko de na mampu, ciddi na. Makkeda lalo, iya ko de mumampu aja na jolo. Mampu topo ha? Ko tu lomona agama ero ero. Jadi makkeda, "We, na arua apa anak-anak melo?" To, barakna aruana aroane maneng atau pitu? Ah, magampang, siddi na sapi mulli. Nangka maccio maneng nati. Ah, teppu maneng ni makkeda, "Akekana iya, akekana iya, akekana iya." Na ciddi mi mampu kitu. Aja na talliangang ya, Pak. Iya tu ko makkeda memaneng i pagenna i dua na pitu anak-anak na roane maneng. Dua pa tu sapi tagere nappa 14 jajina to. Namo ciddi mi ko ciddi mi mampu daripada bembe talli pitu. Engka makkiro. Ah, jadi napalaba Imam Syafi'i. Napalaba. Wedding lalo, engka te. Wedding lalo. Makkeda pe ku yaseng. Laoki de tulle melli bembe, masoli lalo bembe barana. Makkeda, "Ya paju ta bembe na madenni mi." Ah, laoki okko paggere sapingnge, tapodangi. Makkeda gererang akika ka, walai sibagian. Ah, boleh. Boleh. Atau mappabbottingngi, na maggere sapingngi, makkeda, "Gere akika ni, nianre mappabbotting." De na marigaga, wedding. Iya. Wedding. Iya miko karoba yanre mappabbotting, sala-salangi tu. Kecuali bagiatta mo, de na marigaga, iya miko bagianna te aja. Kemudian, engka toronna tentang pidyah. Makkeda te cupa, cupa bicara ogina to. Makkie, iyaro pidyah e sitongenna kafarat. Yasengnge tania kaparat. Kafarat, pattola. Pattola. Makkeda pidyah, kafarat, pattola. Iya tau de'e naulle mappuasa, kega yaseng? Nomoro siddi tau matoa, de nanulle mappuasa, tau matoa ladde, maulu ni kasi. Dakai de nulle mappuasa. Ah, iyanatu makkamaja pidyah, tapi de na napuasa, pidyah bammu ni nawaja. Cupa asenna ko bicara ogina. Siaga 1 mud. Siaga 1 mud, iya ko irupiahkangi sekitar 60.000 kapang makkokoa. Wita ko Basnas, 60.000 taung riolo gaji ro, 60.000. Siesso. Karena memberi makan satu orang fakir miskin dalam sehari. Artinya setiap jumlah puasa yang ditinggalkan. Jadi iya ko siaga engka nanrewe makkokkoe. De nakkeda katellu manre, de sekali sehari. Iya ko 60.000 mammakanja. Engka lalo 50.000 wita. Iya, 50.000. Engka to tau panrita nasedde, tergantung anremu. Iya ko restoran e manre ko sosso. 200 pa sebbu. Siesso. Iyo punasa ko anremu makkeda iya anreku je siesso seko. Iya lalo. Nah. Jadi itu anunya, hitungannya itu memberi makan satu orang fakir miskin satu hari sesuai jumlah puasa yang ditinggalkan. Wedding pasipulung, 10 essona nappai waja. Atau 20 hari, wedding to paccappureng pi. Mepi malleppe te ai, mepi malleppe te. Wedding tu waja. Pura malleppe. Ko pidyah. Kada, tapi napassu memenni. Purapi maleppani, anu mi yaleng, na depi gagai mero. Tajeng-tajengi, tapi iya ko iya, makanja tale barakkana. Okki lalenna uleng Ramalang tapassu. Iya nawennia sebelum manu te kemanne leppereng 2 hari atau tellungesso melona malleppa te passuni. Iya, iya. Wedding ciddi tau yalenna iya maneng, wedding. Sappai makkeda, "Iya koi bage-bage iye." De to, de namaladda makkeangka, yo poko yalengi ciddi na tau atau dua na tau. Keluarga wedding yaleng, wedding yaleng. Wedding tale silessuretta. Wedding. Makkeda, "Wengka kasi silessureng ko koro de sisa gaga maka. Maka rejjing anrena, maka rejjing. Maega anakna massikola pakkere kasi marejjing." Wedding tale. Iyanaro riaseng keluarga dekat. Yasengnge keluarga dekat, Pak, silessureng. Dega cau cawe iya tu. Iya. Nappa makkeda tetangga dekat. Itu bali bola macawe. Itu. Jadi iya tu yasengnge keluarga dekat, silessureng. Iya tu keluarga dekat, dega cau cawe iya tu. Nah, iyaro wedding yaleng anak fakir miskin sitongenna itu. Jadi de tu nakkeda anak yatim, de, fakir miskin. Iya ko yatim ni nasogi. Nah, iya ko jadi fakir miskin, tasappai maega, maega ko kampotta. Iya. Namo pegawai makna, namo polisi bapakna, tasa gaji mega gajinna polisi. Itu, de itu kasi maddareke matoa tu. Iya, kongka anakna massikola. Magani. Tellu anakna massikola. Engka toni bainena pallasang. Nongkosoki, engka toni matuanna. Iya, nasiagami gajinna. Ko tellu mi, eppa mi juta gajinna, de atu nagenna. Iyope tu pabbalue, na maderri atu esso-esso mega ke poleanna tu. Jadi, aja takkeda, makkedaki, maka kanja bolana, yanre ga bola? Deni anre. Maka ga tau kasi renri cammi bolana, na maka rejjing anrena. Warna sigaru-garu maka rejjing. De, makanja bolana. Apa biasa madeceng. Iya, engka to tau, sipetto-petto lirinna bolana. Weh, maka ga duina. Ini, jadi, aja takkeda tania ukura bola irita tania. Iya. Jadi ero tanu, jadi Pak deni anre bola itu deni anre. Iya itu. Apa salah itu kena balu bolana nappa melli anu salah-salah ladai. Jadi makkiro, iya natu na perlu dibantu. Kemudian, makkedaka onna tau malasa degaga harapa, tau matoa. Yang kedua, tau malasa degaga harapa sau. Yo poko malasa nangka mo harapa sau. Nah, isuroi kamaja qada puasa itu, tapi iya ko malasai na dega harapa sau, makkeda iya te malasa, malasa. Sadda mani pabburana. De bettuanna de nitajeng. Nitajeng mi mate, de nitajeng madising. Ha, iya tu. Itu membayar fidyah tanpa mengqada puasa. Iya ko tau mattampu sibawa tau menyusui. Kedua, ibu hamil dengan menyusui. Tapakanjaki anunna. Narekko nakkitaurengngi alena. Alena nakkitaureng. Makkeda ko mappuasaka iye, ai mesa, apa mattampuka je, sibawa anakku mesa membahayakan, maka dia mengqada puasa. Natolai puasana. Iya. Narekko anakna nakhawatirkan, tania alena, magala mappuasa ko alena, saya, ya, magala ka mappuasa, tapi we anakku wakkitaureng, maka dia mesti qada sekaligus bayar fidyah. Dua nawaja. Nakada toi puasana, natolai toi puasana, apa magala. Jadi alena kadai puasana sebab magala, naganti matu ko labai. Iyaro fidyae untuk anakna, iyaro nakhawatirkan, ka de nawedding mappuasa ro nanae. Ka de napuasa ro nanae, ka jadi kafaratnya anak kandungan itu adalah fidyahnya. Sedangkan orang yang tidak puasa tadi ini karena anakna mi nakhawatirkan, maka dia mengqada puasanya. Natolai toi dua jamanna. Jaji ko labai mimmana ni matu ro, jaji anakna ya suro ditolai. Nappa iya ko fidyae nawajatoi. Tapi iya ko alena mi nakhawatirkan, alena mi dianggap marid, dianggap mi tau malasa. Sibawa nakhawatirkan toi anakna, nakhawatirkan toi alena, maka dia tidak bayar fidyah, tapi cukup mengqada puasanya. De nakkamaja fidyah. Tapi mesti natolai. Itellu. Engka tau de nakkamaja piddia, mattola puasa mi bawang. Iya ko alena nakhawatirkan karena dianggap sakit. Tapi narekko anakna bang nakhawatirkan, de nakhawatirkan alena, dua nawaja, mattola puasa toi, makkamaja piddia toi. Itu, aja lalo takkeda, "Ah, anu bawang lah." Itu, ini mani, itu kuncinya. Sibawa, kegapi. Engka to tu tau boleh membayar fidyah ketika dia, tau aga je sennaro? Arakkong, lawesang. Istilahnya lawesangi dengan kekeringan yang mencekik. Itu. Jadi orang itu mesti dia ganti puasanya sekaligus mengqada. Qada puasa kan? Itolai puasa. Aga pironna, Pak Bahar? Engkau pagaro? Oh, iya. Syawal. Oh, iya. Weddigga puasa Syawal e matu igabung sibawa puasa qada Ramadan. Bara'na mahalangangngi okko uleng Ramalang pitungngesso. De to mappuasa pitungngesso. Na iyaro meki mappuasa Syawal, weddigga engka tau panrita palabai. Nasaba makkedami haddesae, berpuasa 6 hari di bulan Syawal, puasa apapun. Tetap yang penting okko uleng Syawal. Jadi appuasa qada no, maccio toni puasa Syawal. Nah, magampang iyaro. De, nah. Cica mani apalagi maega botting. De, nappa nika. Ah, sallabe ni. Iye. Cuma tidak boleh puasa di hari Lebaran. Cuma matu ya, kotakko, pemerintah menetapkan puasa hari Senin ya, hari Ahad. Ahad, iya. Ketika dia tetapkan itu berarti kemungkinan matu, ko misalnya makkeda de nagenna puasata idi. Makkedaki de nagenna, nasaba de nakkeda berpuasa 30 hari, makkedami berpuasa 1 bulan. Na iya sangnge siuleng kada 29 essona, kada 30. Tebang ya? Cuma engka tau panrita makkeda, iya ko 29 puasa, aja muanre mulo malleppe. Genna 30 tu. Karena tidak makan sebelum Lebaran itu dihitung 1 hari puasa. Polepi malleppe nappa manre. Makanya ko Idul Adhai, de to manre tetelo malleppe. Nasaba puasa itu 9, 10 Zulhijjah. Jadi puasa 10 Zulhijjah itu puasa di hari Lebaran, tapi to mappuasa demi na to manre tolo malleppe isunnakeng. Iya ko Idul Fitri isunnakengngi manre maddusa nappa lo malleppe. Iya ko 29 puasa aja tanre talo malleppe. Genne'i 30. Ah, itu kalau penjelasan di ilmu hikmah. Ada dua penjelasannya itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongang malliwani wettu Pak Bahar. Mene tette arua. Saya kira, iyanaro, mudah-mudahan siaddampa-dampangengngi yang paling pokok. Siaddampa-dampangengngi bali bolata, apa masalah. Saya alpa 2 bulan ya. 2 bulan nggak kayak na alpa napa, iya. Macenne, Kak. Jadi, memang kemarin safari di Sidrap itu saya anukan. Mega kasi mannoko jama-jamai saliweng ro. Kada de tu gata wata Ustaz kode. Jadi, saya membelok jadwal sekarang, Bu, itu. Tattellungngesso mi laleng siddi kabupaten. Sawala. Satu kabupaten itu hanya 3 hari. Sudah itu pindah lagi ke kabupaten lain. Jadi, makkiro mpai biasa iye, siterruka, 27 essona de urewa. Jadi, macenne, Pak. Terakhir start Kalimantan, finish Timor Leste. Jadi, inaro makkedai tabbawai ka passiuleng. Apa iya memang ko Rajab dengan Maulid, wilau kada kosongkan saja di setiap 1 bulan itu. Dengan Ramadan juga saya minta dikosongkan karena tugas di luar. Saya kira, iya naupangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya, itu tadi amalan-amalan yang kita persiapkan untuk masuki bulan suci Ramadan. Engka pale penutup, wallupaiwi. Engka kamma marejjing-rejjing mappuasa nasedding alena. Biasa tu engka kasi anakta, ta biasa ta Pak Guru to. Deje tu gaga puasa sipolo kokke agamae, puasa latihan biasanna. Tapi Pak Guru ki, iya ko ciaki madakka, ciaki maliwaseng, ciaki madodo nyawa, iya ko manre subuh. Alaki nanre, aja tatari pakkanreang. Saji bawani nanre ko penneta, nappaki mala wae rinung, taniakangi untuk minum untuk sahur, Nappa tinung iyaro wae, inungi jolo, nappa tapalenna, nappa tajeppu iyaro nanrewe, tasappa iyaro mallibue kongka. Mallibu-libue engka tu biasa nanre mallibu-libu. Pada goli e, pada iyaro tala, timmaui. Timmaui iyaro, aja tanre jolo. Timmaui, nappa temma baunna. Tabacangi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nappa tanre kasara'na, nappa temma, nappa tala siaro, aja timmaui, langsung tapatama sumpata, tapi tatahangi nappasae. Nappa kemudian kita makan, kemudian ditelan. Tabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang ketiga, tanre biasa ni. Nappaki mala pakkanreang. Iyanatu nakkeda panrei nyawamu, panrei rahasiamu, panrei ruhmu. Engka tu tau dena maliwasa tapi madodo nyawa, dena panrei. Iyanatu nak ni mau jolo. Dena madodo nyawa. Kemudian aja tapaggenna bali timputa, tapaganjili. De, aja mo jolo, jolo, aja mo tarekengi, aja. Anre mokki, anre mokki. Iya komeni messo, alaki wae, tinungi. Nappa saji nanre cedde, na iyaro tabage tellu. Paccappurengnge. Iye. Paccappurengnge tabage tellu. Nappa tanre, nappa, iye ko meki minung kopi, numoki kopi, meki minung aga, anre mokki. Tapi matu terakhir, wae paccappurengnge. Alaki wae aja na wae esa. Alaki wae, nappa tomang. Engka tu ko ri laleng, mapella, macekke, berubah-ubah tu. Iya ko kuisumpangi tu wae, kadang metta, mapella, macekke. Iya ko macekke itemmai, matanramo tu. Macekke tu tama pada wae esa lettu ilaleng. Iyana tiaseng waena Al-Kausarinu. Namo lettu wenni de tamadekka. Iya, namo maga rajinna jamatta. Makkeda lao maddompe maga ma de. Namo tiriwali pusa de nami madekka pappeneddingnge. De nami arakkoang. Iyatu ko waena Al-Kausarinu paccappureng. Iyami ko iyatu mapellae temma tette 10 mi madekkani. Iya. Jadi iyanatu nasilellung iyatu, macekke mapella, irasa kamo tu. Pada tu wae esa ettamo ke tu macekke, iyanaro tala paccappureng, aja natapolei wae monrinna. Iyanatu nakkeda waena Al-Kausar muala pattutu, iyatu namassu. Nabawa duangngesso, duampenni iyatu, Pak, de tamadekka. Iya. Itu barakka'na. Jaji ripake. Ko to melo. Apa engka tu tau ko pura ibuka madodo nyawa. Ah, pura nabuka sanre tassoro nasa dena ya ule lao masigi ko makko. Ah, dena panrei rahasiana tu. Iya, itu kuncinya. Jadi mappuasa sunnah ki iyaro tapake, dena masessa tu. Iya. Biasa urasaka, Pak, urasaka makkeda memang. Dan banyak jamaah yang mengakui makkeda itu ke dipake. Manyameng. Iya. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, pada kerabat kita, ataupun di media sosial kita semua. Semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.